Hambai joto tau te bu sono norong nai tu kok no YouTube channel teo mo hai dal bidal kaham video na yen bagai norok subscribe khadi kok no YouTube channel Hambai bui bai no kheri sinang mane oro thanti ke gurer tharo sakta tini za ambasiate oro thanti ke gurer tharo sakta tini za ambasiate nai thok no gei se hamzak mane bukhani no rthar mane khani ta boki or mane bui bai no kheri sinang mane Gorono nang chaya deno John Abraham hai ang nasing nai di ani gorono nang chaya deno John Abraham hai ang nasing nai di lachina ki na liya fair in the polish shabai de amani ta phone ki Kokta bang di nakrai ta khai di talang thang nai ang no hamzak sana mai nai thok no gei se hamzak mani bukhani no rthar mani khani ta boki or mani bui bai no kheri sinang mani Shalai di khai mani ashik khai shona thange bai gela khentere makhre Shalai di khai mani ashik khai shona thange bai gela khentere makhre Sarai faizak engage bodies pere moto phano sui nai di hai re babare ashik khata thindi nang tawa